Bon naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo g'aˇ suh k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo ngaˬ hui ve ceˇ caˬ saˍ laˍ a yawˇ laˆ leh กรรมการ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, choˬ kaˬ lo laˬ leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ jehˬ daꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ g'a ve lehˬ, ngaˬ awˬ pon lehˬ leuˉ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a laˬ hk'e 20 hk'awꞈ gaˬ la ve heˉ le. 1996 hk'awꞈ te leh, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyiˇ hk'awꞈ, Caˇ laˆ maˆ tehꞈ meh ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh saˍ laˍ te leh teˇ geh g'a te aˉ ve, yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh choˬ kaˬ lo k'awꞈ jiˇ laˬ leh Caˇ laˆ i maˆ tehꞈ k'awꞈ meh ve kaꞈ, awˬ moˍ chaw lehˬ ngaˬ hui shiˍ daꞈ mawˬ daꞈ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo co tu taˍ taiˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'e te leh cawˬ k'ai piˇ le. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh g'awˬ yuˬ sheh k'ai laˇ ve pa taw, awˬ yanˇ hk'aˬ maw htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ lo awˬ chawˇ mvuh daꞈ leh, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo te tuˬ ve htaꞈ nawˬ awˬ yanˇ hk'a biˇ peꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw, A pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ geh lo laˬ ve biˇ ve lawꞈ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ, co ha hpawˇ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ sheh k'ai laˇ-oˆ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh hawˉ lo A pa G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Oˇ tehꞈ k'o, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo jawˇmawˇ teˇ g'aˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ shuˍ, piˇ laˇ ehˉ ciˇ leh, loꞈ-e ve awˬ yanˇ cawˇ ve yoˬ le. Awˬ nyi oˇ ve htaꞈ laiˉ kaꞈ te chehˇ ve yoˬ le. Shu Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ mvuh ve, Hoˍsaˍnaˍ tehꞈ k'oˆ leh chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh jehˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu chi awˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le leh Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ ve kaꞈ shuˍ daꞈ chehˇ-aw le. Yaꞈ hk'aˇ, gu tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ heˆ kaꞈ, awˬ lawn chi hk'e ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui ponˬ hpehꞈ tuˬ ve le k'oˆ ve chi awˬ, kanˉ hk'aˇ chi awˬ teˇ ceuˬ tiˉ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te ga piˇ gu piˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ oˇ hk'e te gu laˇ ga laˇ tuˬ tehꞈ ngaˬ oˇ hk'e na g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ 4 maˬ kaꞈ leh 1 leh 7 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aw hk'aˇ Sawˉlaꞈmonˍ ve awˬ co-e htaˇ lehˬ, daꞈ jaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ co-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ mawˬ hpehꞈ ve chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ ve mvuhˇmiˬ kaꞈ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ kaꞈ pehˬ daꞈ sheˍ ve le. Awˬ na hpawˇ teˇ peˆ, awˬ hawˉ hpawˇ teˇ peˆ oˇ hk'aˬ te leh jehˬ daꞈ ve yoˬ, pehˬ daꞈ ve yoˬ. Awˬ hawˉ hpawˇ ve mvuhˇmiˬ k'o, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ tehꞈ ngaˬ hui kuˬ ve yoˬ le. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ cawˬ ve yoˬ. Venˇ lonˉ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ na hpawˇ lo cawˬ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ tehꞈ ngaˬ hui kuˬ ve yoˬ le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo Saˍmaˍriˆ venˇ, yawˇ hui ve venˇ, venˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve aˬ, Eˇliˇsehˇ, ngaˬ hui g'aw taˍ ve Eˇliˇsehˇ awˬ lawn kaꞈ, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aw hk'aˇ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ, yawˇ hui ve bvuhꞈ taˍ ve Laˇ huˍ ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ g'aw haˍ jaˇ le. Yeˍhawˇraˍ k'oˆ ve, Yeˍhawˇraˍ k'oˆ ve, Htaiˇ hkawˇ k'o Yeˍhoˍramˍ le. Yeˍhoˍramˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ jawˇmawˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi hpaˇ chi awˬ, Chi hpaˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, awˬ na hpawˇ ve mvuhˇ miˬ teˇ peˆ awˬ hk'aw lo g'a te ve g'a hpehꞈ ve hkawˇ hk'anˇ teˇ hpaˍ cawˬ, G'uiˬsha haꞈ maˇ ca ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ hui G'uiˬsha haꞈ maˇ yawˆ maˇ yanˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve kaꞈ teˇ ceuˬ yoˬ. G'uiˬsha awˬ tan te leh awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha tehꞈ shawˍ leh oˉ k'oˍ pui ve kaꞈ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ, Yuˇdaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn tehꞈ chaw laiˉ g'aˇ dawˇ nyi chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui geh, ngaˬ hui dawˇ nyi cawˇ ve kaꞈ, ngaˬ hui geh kaꞈ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi tcuh gaˇ leh k'oˆ chehˇ ve le. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Yeˍhoˍraˍ k'oˆ ve chi hpaˇ chi a shu le k'oˆ k'o, yawˇ ve awˬ pa k'o jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Aˍhaˆ, Aˍhaˆ leh Jeˍseˍbeˍ k'oˆ ve chi, Jeˍseˍbeˍ chi oˉ k'oˍ, shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui shehˍ ma yoˬ. Awˬ haiˬ ma lonˉ yoˬ le. Oˇ ve oˇ maˬ heuˆ daꞈ leh cawˬ taˍ ve yaˇ paˍ chi Yeˍhoˍraˍ meh ve chi hpaˇ jawˇmawˇ k'awꞈ te ve awˬ ceuˬ k'awꞈ cawˇ e leh, awˬ yanˇ awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te paˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha haꞈ yonˍ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hpehꞈ haˍ ve k'o le. Yawˇ hui laiˉ pawˆ yawˇ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yaˇ awˬ hk'aw lo g'a tuꞈ g'a hk'aˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, haˍ ve g'awˇ ve awˬ yanˇ tehꞈ oˇ hk'e te leh bawꞈ taˍ ve kaꞈ mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui ngaˬ hui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu chi teˇ tawn kaꞈ, Yeˍhoˍraˍ yawˇ ve awˬ co-e htaˇ, Eˇliˇsehˇ yawˇ geh hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tcuh yaˇ le, G'uiˬsha ve tcuh yaˇ chi hpaˇ kanˉ te ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e te leh ปัญหา mawˬ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te gu ve le. ปัญหา cawˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ mehˇ shawˉ ma teˇ g'aˇ cawˬ, ปัญหา cawˬ ve oˇ ve awˬ lawn hk'aˬ hk'e te leh yawˇ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ hpehꞈ tuˬ kanˉ hk'aˬ hk'e te ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aw leh teh taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e kaꞈ awˬ lawn chi hk'e ve cawˬ le. Awˬ lawn chi hk'e ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ ve g'awˇ ve awˬ co-e kaꞈ hpehꞈ chehˇ-aw. Saˍ saˍ leuˉ leh Covid a naꞈ k'awꞈ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ hoˆ baˬ leh teh ve hk'e le yoˬ le. A shaꞈ teꞈ chehˇ hpehꞈ lawˬ-e. Oˇ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ awˬ hk'e leh saˍ baˇ-oˬ tehꞈ dawˇ maˇ hpehꞈ sheˍ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui bon lawˬ hpehꞈ chehˇ kaꞈ, ngaˬ hui vaccine g'a juˇ-oˬ kaꞈ, chaw kaˬ lo mehˆ hpfuhˇ hk'a dehꞈ g'a hoˆ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh yawˇ hui teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ chehˇ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ maˇ ponˬ sheˍ le. Awˬ ceuˬ chi ve ngaˬ hui ponˬ k'ai maˇ g'a sheˍ. Chi awˬ hk'e leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Hk'e k'o, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, haˍ ve g'awˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ teˇ shaˍ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ htawˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve a shu yawˇ ve yawˇ le. Chi htaꞈ pa taw leh, chi hk'e ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te gu tuˬ ve le tehꞈ ngaˬ hui laiˉ pawˆ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ htaˇ ve G'uiˬsha yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te gu piˇ ve le. Yawˇ hui nyi ma taˍ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ k'o, leuˉ leh ngaˬ hui awˬ pon kaꞈ yaꞈ k'aw teˇ caˇ caˇ maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ gu laˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ ca tawˆ la naˍ dawˇ ve le. Oˇ ve htaꞈ yonˍ ve pa taw leh ngaˬ hui chi teˇ hkui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ g'aw taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ dawˇ nyi gaˇ ve chaw, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ htaˇ g'a hpehꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ tehꞈ k'oˆ gaˇ le. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ htaˇ g'a hpehꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ. Hk'a dehꞈ g'a k'oˆ k'o, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ htaˇ G'uiˬsha kanˉ te shehˍ hpaˇ geh hpanˍ laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ tehꞈ kaꞈ k'oˆ gaˇ na. Yaꞈ hk'aˇ, haˍ ve g'awˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ tehꞈ k'oˆ k'o, leuˉ leh ngaˬ hui awˬ pon na g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui teˇ ceuˬ chi teˇ hkui awˉ lawˉ htaˇ kaꞈ shiˍ taˍ cawˇ ve cawˬ. Ngaˬ hui geh ปัญหา cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, a yiˉ uiˍ jaˇ ve awˬ ปัญหา oˇ ve hk'aˬ hk'e taw kawˆ tuˬ cawˬ ve le, hk'aˬ hk'e taw uiˍ ve le k'oˆ ve maˇ heˆ k'o, oˇ ve awˬ hk'aw lo a yiˉ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ awˬ hk'e leh, ปัญหา chi ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh gu tcuh laˇ ve le G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ. Chaw laiˉ g'aˇ ปัญหา htaꞈ nyi k'o kawˆ lawꞈ lawꞈ ve ปัญหา cawˬ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ kaꞈ heh tehꞈ chehˇ ve le, yawˇ hk'aˇ yawˇ kaꞈ ca dawˇ maˇ tawˆ te chehˇ ve. Mehˇchawˇma chi ve ngaˬ hui caˉ leh k'awꞈ nyi gaˇ. Chaw maˬ chi aˬ htoꞈ ma pa haˉ cawˬ le. Awˉ lawˉ teˇ maˬ, yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha kanˉ te paˍ, G'uiˬsha haꞈ yawˆ yan puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ, G'uiˬsha haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ suh shuˍ ce k'o, g'a suh shuˍ. Yaˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ cawˬ shuˍ ve haˍ jaˇ g'awˇ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve le. Caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve, yehˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, oˇ ve awˬ hk'oˆ yawˇ ve ปัญหา teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ ve a. Shu jeˬ cha ve k'o, yawˇ shu jeˬ cha ve, jeˬ cha ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, jeˬ hk'awꞈ shaiˍ maˇ g'a piˇ ve htaꞈ pa taw, jeˬ shehˍ hpaˇ oˇ ve awˬ laˬ leh, yawˇ ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ kaꞈ jeˬ awˬ tan te leh k'awꞈ yuˬ k'ai k'oˆ chehˇ ve. ปัญหา chi awˬ, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ cawˬ taˉ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ haꞈ ca shawˍ tuˬ k'o, hehnˇ jaˇ ve ปัญหา yoˬ le. Ca dawˇ maˇ tawˆ ve ปัญหา yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, mehˇchawˇma chi teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te kanˉ chi ve htaꞈ yawˇ gu g'a ve le tehꞈ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon yaꞈ k'aw cawˬ ve law k'o le. Laiˉ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi ve, mehˇchawˇma teˇ g'aˇ geh hpehꞈ ve ปัญหา leh ngaˬ geh hpehꞈ ve ปัญหา a laˬ hk'e shuˍ daꞈ tehꞈ laiˉ g'aˇ dawˇ chehˇ ve. Aˬ htoꞈ ma le, jeˬ cawˬ mehˍ. Ha pa maˇ peuˬ sheˍ htaˇ k'o le, ha pa peuˬ awˬ leh meuˇ htaˇ gaˬ k'o, liꞈ teˇ hkui teˇ hkui la ve, ngaˬ e mawˇ leh ngaˬ e zaꞈ leh k'o, yaˇ paˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma liꞈ le teˇ hkui teˇ hkui laˬ hk'e jaˇ k'o, ngaˬ e jeˬ liꞈ yoˬ k'oˆ piˇ le. Chi teˇ ha pa le le laˬ chehˇ ve, a ma le, jeˬ liꞈ k'oˆ piˇ ve le. Saiˍ la k'oˆ chehˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve. A shu g'a cawˬ ve teˇ g'aˇ le le geh laˬ chehˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, jeˬ awˬ cawˬ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, haˍ jaˇ g'awˇ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ ve. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ kaꞈ te daꞈ maˇ g'a lawˬ lawꞈ ve a naˍ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ปัญหา lehˬ shuˍ daꞈ jaˇ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ cawˬ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chehˇ ve ceh ceh lehˬ, ปัญหา lehˬ ngaˬ hui geh chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ปัญหา chi ve hk'aˬ hk'e te gu tuˬ ve le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tanˇ heˆ hk'aˬ hk'e tawˆ la tuˬ ve le k'oˆ ve, oˇ ve teˇ maˬ haꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi chehˇ ve le. Mehˇchawˇma chi teˇ g'aˇ te ve awˉ lawˉ teˇ maˬ haꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le. Ngaˬ awˉ lawˉ teˇ maˬ chi hk'e k'oˆ gaˇ. Mehˇchawˇma chi teˇ g'aˇ G'uiˬsha geh k'ai ve, G'uiˬsha geh k'ai ve, yawˇ G'uiˬsha yawˇ geh maˇ chehˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve chaw geh tehꞈ k'oˆ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve chaw geh k'ai ve, maˇ shiˍ le. G'uiˬsha ve chaw geh k'ai ve k'oˆ k'o, ngaˬ na g'a ve k'o, G'uiˬsha geh k'ai ve tehꞈ shawˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve chaw a shuˍ le Eˇliˇshehˇ yoˬ. Eˇliˇshehˇ geh yawˇ k'ai ve, yawˇ ve ปัญหา hk'a peu-eˬ hto piˇ ve. Ngaˬ chi ve haꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ hkui bon yaˇ suhˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'o, a shu yawˇ ve yehˬ k'a maˇ heˆ kaꞈ a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo hehnˇ jaˇ ve ปัญหา tawˆ la leh, hehnˇ jaˇ ve ปัญหา htaꞈ gu gaˇ k'o, g'aˇ hteꞈ hpeˇ dawˆ leh, hpu shi cawˬ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ yehˇ baˬ leh, maˇ heˆ kaꞈ g'aˇ va kuiˬ cawˬ k'oˆ ve shu hkawˇ na leh, oˇ meh mawˉ geh kaꞈ hk'e teˇ kaˬ le le ca mawˉ nyi ve a ma ca te naˍ g'a shiˍ le. Oˇ hk'e te leh, te chehˇ ve htaꞈ mawˬ ve. Ngaˬ hui G'uiˬsha shiˍ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, meh mawˉ geh k'ai tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ geh k'ai hpehꞈ ve. G'uiˬsha geh k'ai tehꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ k'oˆ k'o, G'uiˬsha geh k'ai tehꞈ k'oˆ ve htaˇ, G'uiˬsha tcuh taˍ ve, caˉ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh, ngaˬ hui ve saˍ laˍ lonˉ a jawˇ laˆ, a jawˇ laˆ chehˇ a ve le. Yawˇ geh k'ai ve hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ hteˇ lehˍ hto piˇ hpehꞈ ve, nawˬ kaꞈ hto piˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, laiˉ g'aˇ mehˇchawˇma k'oˆ laˇ k'o, yawˇ awˬ pon ga tuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve pa taw, mehˇchawˇma kehˉ leuˉ chaw kaˬ lo chehˇ ve laiˉ g'aˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh co ha hpawˇ paw la ve maw jaˇ awˬ kaꞈ, สันติสุข k'o, ปัญหาสันติสุข maˇ k'o, oˇ htaˇ ve ปัญหา leh yaꞈ nyi ve ปัญหา maˇ shuˍ daꞈ laˇ k'o, yaꞈ k'aw yaꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˉ lawˉ teˇ maˬ mehˇchawˇma chi teˇ g'aˇ te ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ G'uiˬsha geh awˉ lawˉ k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha geh k'ai leh aˬ htoꞈ ma ca te ve le? Ca deˇ daꞈ ve laˇ? G'uiˬsha geh yawˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ hto piˇ ve htaꞈ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ saˍ laˍ geh maˇ k'ai gaˇ. Awˬ lawn k'o, saˍ laˍ geh k'ai k'o, hk'a peu-eˬ g'a hto piˇ leh awˬ lawn hk'a peu-eˬ maˇ shiˍ tcuh gaˇ tehꞈ oˇ hk'e dawˇ ve le. Oˇ ve taˍ pa haˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Laiˉ g'aˇ k'o, naˬ leh naˆ tsuhˇ yehˬ zuhꞈ leh, teˇ nyi haˉ gaˬ htaˇ, saˍ laˍ-oˬ, ngaˬ Yeˍsuˆ yawˬ zaꞈ ve mehˬ k'awꞈ hto laˇ k'o, oˇ ve lehˬ, ngaˬ dawˇ ve, yawˇ hui hk'a dehꞈ dehꞈ saˍ laˍ G'uiˬsha awˬ lawn na maˇ g'a ve haꞈ shuˍ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, saˍ laˍ awˬ paˇ paˇ chehˇ kaꞈ maˇ hto laˇ mehˬ. Aˬ htoꞈ ma te ve le, Facebook awˬ hk'aw bvuhꞈ keu ve, awˬ ha htawnˍ keu ve le. Ngaˬ shuˉ yoˬ zaꞈ ve, ngaˬ naˬ ve chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ leh, Facebook hk'aw k'awꞈ paˍ kaꞈ ve, saˍ laˍ hto piˇ htaˇ htaˇ leh maˇ heˆ kaꞈ oˇ teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ hoˉ awˬ na teˇ g'aˇ hto piˇ leh bon ga lawˬ laˇ k'o, oˇ ve oˇ teˇ ceuˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ Facebook htaꞈ taˍ g'uiˬ jaˇ ve k'o, teˇ g'aˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ g'aˇ maˇ hawˍ daꞈ leh va gu teˇ g'aˇ Facebook htaꞈ teˇ va mehˬ. Aˬ htoꞈ ma g'aꞈ le. Chi htaꞈ pa taw leh, chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ mawˬ k'o, nyi ma g'aˇ nuˇ ve saˍ laˍ teˇ hpaˍ k'o le, cuˇ caˍ saˍ laˍ teˇ hpaˍ k'o, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo yawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ a ve pa taw leh, yawˇ maˇ hto piˇ k'o, nyi ma tiˉ tiˉ luˬ naˉ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha geh hto piˇ tuˬ loˍ ve. Ngaˬ Liꞈ hpu miˇ yaˇ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laˍ yehˬ chi awˬ tawˇ htaꞈ tawˇ chiˆ teˇ hpaˍ chiˇ baˬ kuˬ htaꞈ hk'a yaꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaˇ teˇ hpaˍ k'o, aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le k'oˆ ve le. Aˬ htoꞈ ma yawˇ kaꞈ yawˇ a shu, aˬ htoꞈ ma ca k'oˆ la kaꞈ ca k'oˆ la piˇ. Saˍ laˍ geh gaˬ k'o, saˍ laˍ shiˍ peuˬ k'o, saˍ laˍ geh duˇ tuˬ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ maˇ k'awꞈ k'oˆ hk'ai k'oˆ piˇ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ saˍ laˍ geh k'ai leh, hto piˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ laꞈ haˉ G'uiˬsha geh gaˬ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve le. Chi ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ yoˬ. Yeˍraˍmiˆ 33 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve naˉ, ngaˬ htaꞈ kuˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Ngaˬ htaꞈ kuˬ, ngaˬ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ maˇ shiˍ ve anˇ tuˬ uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ nawˬ htaꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui maˇ mawˬ, ngaˬ hui maˇ shiˍ, ngaˬ hui maˇ dawˇ gaˬ ve kaꞈ, G'uiˬsha dawˇ gaˬ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha gu chehˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha geh hteˇ lehˍ k'ai tuˬ ceh loˍ ve le. Chiˇ mvuh ve liꞈ 50 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ le. Dawˇ haˍ tuˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ, ngaˬ htaꞈ kuˬ-oꞈ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ ponˬ laˇ leh, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi beuꞈ ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ pon awˬ g'aˇ htehˍ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, shu teˇ g'aˇ g'aˇ ve shu ve hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw lo k'o, tawˇ chi hk'e ve cawˬ laˇ k'o, ngaˬ dawˇ ve maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha geh ceh cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ปัญหา cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh awˉ lawˉ k'ai sheˍ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, mehˇchawˇma chi hk'aˬ hk'e te ve le tehꞈ k'oˆ k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo mehˇchawˇma chi awˬ nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo na yuˬ leh hk'a peu-eˬ te k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha ve chaw Eˇliˇsehˇ hto piˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ mehˆ hpfuhˆ k'awꞈ nyi-a leh, aˬ htoꞈ ma te le le tehꞈ maˇ na ve chaw k'o, oˇ ve lehˬ daꞈ ve mehˍ. Teˇ pawˆ pawˆ hteˇ lehˍ g'a na k'o, nawˬ hui ceˇ cawˬ saˍ laˍ nawˬ chi hk'e te k'oˆ laˇ ve htaꞈ, teˇ pawˆ pawˆ cawˬ laˇ nawˬ saˍ laˍ aˬ htoꞈ ma te le le maˇ na hk'awꞈ ve. Gawˬ lehˬ teˇ pawˆ teˇ g'a kaˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ te k'ai ve cawˬ laˇ. Ngaˬ dawˇ ve maˇ awˬ ve lehˬ, เหตุผล g'a cawˬ. เหตุผล maˇ cawˬ leh, ngaˬ dawˇ ve hk'e le maˇ laˬ k'o, nawˬ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ oˇ ve htaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ kaˬ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, เหตุผล htaꞈ maˇ nyi k'o le, yawˇ te tcuh piˇ ve htaꞈ nyi ma nuˇ nehˬ leh hk'a peu-eˬ te k'ai ve chi ve a, maˇ shiˍ leh te ve kaꞈ maˇ heˆ k'oˆ ve, yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve teˇ ceuˬ ceh cawˬ ve aˬ htoꞈ ma le, yonˍ ve G'uiˬsha yonˍ ve, G'uiˬsha lehˬ peuˇ leh hk'a peu-eˬ te g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o oˇ hk'e te maˇ g'a ve. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ hk'aˬ hk'e te le, mehˇchawˇma chi htaꞈ Eˇliˇsehˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Yawˇ k'oˆ ve, Nawˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma te k'oˆ ve le tehꞈ awˉ lawˉ na ve. Oˇ ve htaꞈ maˇ g'a k'awꞈ te kaꞈ, nawˬ ve yehˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma cawˬ le kaꞈ k'oˆ piˇ ve. Teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ceˇ, yawˇ yehˬ hk'aw teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Jeꞈ mawꞈ hpu teˇ maˬ ceh cawˬ, naˍ maˇ keu-a ve. Oˇ ve ceh cawˬ k'oˆ ve le. Chi awˬ hk'e leh hk'a cawˬ ve hteˇ leh hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve naˉ. Yawˇ k'oˆ piˇ ve, Eˇliˇsaˆ k'oˆ piˇ, Oˇ yehˬ baˬ awˬ tawˆ e leh awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto piˇ. Jeꞈ mawˬ hpu hk'a cawˬ ve teꞈ chiˉ maˇ keu ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ geh teˇ hkui ngaˬ shiˍ tehꞈ ca kuˬ piˇ k'oˆ leh hk'a peu-eˬ yuˬ laˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e te leh, yawˇ yehˬ hk'aw gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yehˬ miˉ hoˆ leh yawˇ yaˇ yawˇ ma, oˇ yawˇ cawˬ ve naˍ manˇ mvuhˇ miˬ k'oˍ oˇ ve chiˇ leh, hk'a yuˬ laˇ ve hk'a peu-eˬ aꞈ uiˍ keu ve. Oˇ tehꞈ k'o, anˇ tuˬ hpehꞈ ve le. Awˬ lawn k'o, oˇ kaˬ lo cawˬ ve chi, teˇ maˬ hk'aw ceh cawˬ ve, teˇ maˬ hk'aw ceh keu kaꞈ biˇ peuˬ cawˇ ve yawˇ kaꞈ peuˬ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'a ngaˬ veu laˇ ve hk'aˬ maˇ naˬ ngaˬ veu laˇ tehꞈ k'oˆ a ve le, hk'aˬ maˇ naˬ g'a ve yawˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ keu awˬ kaꞈ maˇ jehˇ sheˍ ve oˇ ve awˬ chi, oˇ ve awˬ hk'e leh ngaˬ hui maˇ shiˍ. Oˇ ve yoˬ เหตุผล maˇ heˆ k'o ce, เหตุผล haꞈ na k'o oˇ ve maˇ cawˬ. เหตุผล chi awˬ nawˬ leh ngaˬ te g'a ve ceh k'o ve, เหตุผล awˬ hk'oˆ cawˬ ve chi awˬ, G'uiˬsha ve anˇ tuˬ te ve chi เหตุผล maˇ cawˬ. เหตุผล haꞈ yuˬ leh อธิบาย maˇ g'a ve awˬ ceuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, jeꞈ mawˬ hpu teˇ maˬ hk'aw ceh cawˬ ve naˍ manˇ oˇ ve awˬ hk'aˬ ma ma keu g'a ve chi awˬ anˇ tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yawˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ haꞈ kaꞈ, ngaˬ veu laˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ keu leh biˇ htaˇ hk'a gaˬ keu g'a ve ceˇ, tawˆ la chehˇ shuˍ ve maˇ jehˇ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, oˇ ve awˬ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve chi awˬ, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ haꞈ te g'a ve tehꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui เหตุผล haꞈ ca ve oˇ ve chi awˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ tuˬ ve yaꞈ k'aw haꞈ ngaˬ hui tawˍ ve hk'e le hk'e ve. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo เหตุผล maˇ loˍ maˇ loˍ kaꞈ G'uiˬsha te g'a ve. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui laiˉ pawˆ saˍ laˍ geh naꞈ oˉ te daꞈ ve maˇ k'oˆ le, G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ tehꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, เหตุผล maˇ cawˬ cawˬ. เหตุผล cawˬ k'o, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a suhˍ ceh, G'uiˬsha kaꞈ oˇ hk'e ceh te g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ เหตุผล maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha yonˍ ve awˬ hk'aw lo te ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ haꞈ เหตุผล awˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ G'uiˬsha te laˇ tuˬ yoˬ. A co kaˬ lo Iˉsaˍyaˆ naꞈ uˉ te ve awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ tawˇ teˇ peuˬ cawˬ le. Laiˉ kaꞈ laiˉ kaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve a htoꞈ ma le. Nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Tawˇ chi ve awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ naꞈ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo awˬ yawˇ hpehꞈ ve k'o, maˇ shuˍ daꞈ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Laiˉ pawˆ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve, Moˉseˍ-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le tehꞈ G'uiˬsha na ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo juˇ fuiˍ teˇ maˬ ceh cawˬ. Juˇ fuiˍ oˇ ve yoˬ G'uiˬsha yehˇ tuˬ ve maˇ heˆ laˇ. Oˇ ve htaꞈ pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ yawˇ g'awˬ tawˆ g'a ve, kanˇ paˆ oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha yehˇ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon chaw 5000 g'aˇ paˆ ve htaꞈ bon maˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ tuˬ ca ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui geh aˬ htoꞈ ma cawˬ le tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ na ve. Ca nyi ca nyi leh yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ geh hkaoˍmonˇ ngaˇ jeˬ leh ngaˇ nyiˇ hkeh cawˬ. Oˇ ve htaꞈ pa taw leh chaw 5000 g'aˇ paˆ ve g'a bvuhˆ, g'a caˇ bvuhˆ ve k'o, oˇ ve awˬ hk'aw leh G'uiˬsha oˇ ve htaꞈ yuˬ leh yawˇ anˇ tuˬ, yawˇ biˇ tuˬ ve te tawˆ la tuˬ ve, nawˬ hui htaꞈ na chehˇ ve, cawˬ chehˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve kaꞈ chaw laiˉ g'aˇ k'o le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve เหตุผล k'o, ngaˬ hui cawˬ ve awˬ maˇ lawꞈ. Oˇ hk'e dawˇ ve naˉ, chi htaꞈ pa taw leh maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, kanˉ chi hk'a peu-eˬ te biˇ g'a ve cawˬ. Moˉseˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ ehˉ chi awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chiˇ aꞈ piˇ ve pa taw leh hk'a peu-eˬ htaꞈ te biˇ g'a ve G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh, oˇ ve leh ngaˬ hui awˬ pon hiˇ yuˬ cawˬ ve. Teˇ g'aˇ le le choˬ kaˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha naꞈ piˇ taˍ ve awˬ to htaꞈ laꞈ sheh hkui sheh le, uˉ nawꞈ neˆ hk'a peu-eˬ cawˬ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui kaˇ laˇ teˇ g'aˇ mawˬ jaw le, teˇ g'aˇ laiˉ g'aˇ mawˬ jaw ve, Nick Vujicic k'oˆ ve, chi hpaˇ cawˬ laꞈ sheh kaꞈ hkui sheh kaꞈ maˇ cawˬ ve le. Choˬ kaˬ lo oˇ kaˇ k'oˆ htaˇ teˇ pawˆ laˬ yawˇ hkui sheh laꞈ sheh maˇ cawˬ leh yawˇ tawˇ yaw leh awˬ g'aˇ piˇ paˍ hpehꞈ ve. Yawˇ oˇ kaˬ lo paiˍ ve Paiˍ leh hk'aˬ hk'e te tu gaˬ tuˬ ve le tehꞈ yawˇ te maˍ laˇ ve teˇ pawˆ, a shu nyi chehˇ kaꞈ mehˆ g'uiˬ tawˆ ve k'o, hk'aˬ hk'e te leh le, nawˬ hui hk'e k'o yawˇ hk'e le chi hk'e te leh paiˍ k'o, hkui sheh laꞈ sheh maˇ cawˬ ve hk'aˬ hk'e te tu gaˬ tuˬ ve, yawˇ tu gaˬ tuˬ ve laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ te leh tu gaˬ ve ceˇ. Hk'e ve pa taw, yawˇ cawˬ ve ceˇ, yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve tehꞈ yawˇ oˇ hk'e te leh maˍ laˇ ve. Hiˉ tuˬ cawˬ le chi hpaˇ chi yawˇ naꞈ uˉ te puiˉ jaˇ. Teˇ kaˬ lo le miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo k'ai leh, yawˇ awˬ g'aˇ piˇ paˍ hpehꞈ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te-o dawˇ ve chaw aꞈ, dawˇ hk'aˇ leh ve chaw aꞈ, awˬ g'aˇ piˇ paˍ hpehꞈ ve. Chi hpaˇ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na yawˇ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh, awˬ bon cawˬ tuˬ ve htaꞈ yehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ ve naˉ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo k'o laꞈ sheh hkui sheh hk'a peu-eˬ cawˬ chehˇ-aw yaꞈ hk'aˇ, cawˬ ve oˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ g'a teh ve pa taw, niˆ gu ci siˉ hk'e le ngaˬ hui jehˇ maˇ g'a ve a ciˉ ciˉ shuˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve tawˇ cawˬ a hk'e le yaw baˬ chehˇ ve maˇ heˆ. Oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha yuˬ leh awˬ yawˇ te leh, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo hk'aˬ ma biˇ la tuˬ ve htaꞈ yawˇ te tuˬ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve meh. Chi htaꞈ pa taw leh, aˬ meh chawˇ ma chi teˇ g'aˇ na piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ geh aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'oˆ ve chi ve htaꞈ yawˇ na g'a ve pa taw, nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo na yuˬ leh yawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ te g'a ve chi ve, ngaˬ hui kaꞈ henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Cawˬ kaˬ lo Tawˇ naˉ ve liꞈ 16 maˬ ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, a shu yawˇ ve kanˉ hk'aˇ gu taˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, te tawˆ la piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Chi kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw laiˉ g'aˇ awˬ tanˇ kaˍ te ve leh le, chaw laiˉ g'aˇ awˬ a shu yawˇ g'a caˇ tuˬ kanˉ hk'aˇ gu ve leh, gu taˍ ve awˬ maˇ ve naˉ, hehnˇ jaˇ ve naˉ, daꞈ jaˇ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ te maˇ g'a maˇ biˇ maˇ lawꞈ a laˇ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ kaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ k'awꞈ dawˇ k'ai ve. Chi hk'e ve awˬ g'aˇ g'a kuiˬ awˬ hk'e leh, oˇ ve htaꞈ biˇ la shehˍ hpaˇ awˬ G'uiˬsha yoˬ law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ngaˬ to ngaˬ teˇ k'o, Liꞈ hpu teˇ tawn cawˬ ngaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ doˆ hpawˇ leh awˬ hk'awꞈ k'ai kaꞈ k'oˆ e te tuˬ ve leh aˬ htoꞈ ma le. Roˉmaꞈ 8 maˬ ka naˉ 10, Roˉmaꞈ 8 maˬ ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo le, htaiˇ hk'aw k'o a ciˉ na sha le, yaꞈ hk'aˇ Laˇ huˍ ve awˬ hk'aw lo g'aw k'o g'aw k'o, cawˬ law cawˬ law te k'o, ngaˬ tcuhˉ kuiˬ a ciˉ haꞈ ma. Chaw hk'a hk'a htaiˇ ve awˬ hk'aw lo k'o, เรารู้ว่าพระเจ้าทรงช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่ง le. Yawˇ htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha daꞈ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ awˬ pon hk'a peu-eˬ gu tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ oˇ hk'e te yonˍ ve yoˬ k'oˆ leh bvuhꞈ taˍ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ, shehˆ maˬ teˇ maˬ le, teˇ nyiˇ peuˬ ceh yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, mehˇchawˇma chi teˇ g'aˇ cawˬ, yuˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh, te g'a htaˇ hk'a gaˬ, biˇ la htaˇ hk'a gaˬ te g'a ve k'o, oˇ ve teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve awˬ lawn k'o, chaw laiˉ g'aˇ a shu yawˇ te chehˇ ve kanˉ htaꞈ g'aˇ nuˇ ve pa taw maˇ heˆ kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu ve kanˉ a ciˉ daꞈ ve, a ciˉ awˬ hk'ehꞈ mvuh ve, oˇ hk'e ve g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ k'o, ngaˬ te chehˇ ve chi maˇ heˆ sheˍ law k'awꞈ dawˇ laˇ k'o le. Oˇ hk'e te laˇ k'o, yawˇ te chehˇ ve kaꞈ awˬ g'uˇ suhˍ caˉ leh k'awꞈ te k'ai tuˬ te haꞈ ve. Yaˇ miˇ ma mehˇchawˇma chi teˇ g'aˇ awˬ hk'e leh, yawˇ haꞈ te tcuh ve kanˉ htaꞈ yawˇ na nyi tuˬ maˇ cawˬ ve, ngaˬ hui shiˍ cawˇ ve le. K'awꞈ hpfuhˆ leh na nyi tuˬ ve maˇ cawˬ. Bon ve k'oˆ le, htaiˇ kawˆ k'o k'oˆ le, yawˇ hk'aw yawˇ g'aˇ hteꞈ nyi ma hk'aw maˇ heˆ kaꞈ mawꞈ k'aw oˇ hk'e te kuˬ leh, ca deˇ guiˇ ve bon ve k'o, yawˇ hk'aw yawˇ maˇ cawˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ deˇ gaˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ, k'awꞈ deˇ hk'awꞈ gaˇ ve kaꞈ nyi ma maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve chi, k'oˆ piˇ taˍ ve hk'aˇ suh yawˇ te ve. Oˇ tehꞈ k'o na tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve, nawˬ hui chaw hk'aw lo mvuh chehˇ kaꞈ, nawˬ hui oˇ hk'e te k'oˆ k'o na tuˬ hk'a biˇ cawˬ kaꞈ, yawˇ maˇ na k'oˆ ve. Chi awˬ hk'oˆ kaꞈ teˇ ceuˬ ngaˬ hui henˇ yuˬ cawˬ ve chi, mehˇchawˇma chi, yawˇ te tuˬ ve htaꞈ te biˇ peuˬ k'o, caˉ leh G'uiˬsha ve chaw htaꞈ k'awꞈ teˇ pawˆ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'awꞈ na ve k'o, caˉ leh aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te tuˬ ve le. Oˇ ve chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui kaꞈ kanˉ te ve awˬ hk'aw lo chi hk'e ve dawˇ hk'aˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ chehˇ ve. Teˇ pawˆ ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ leh kanˉ te k'o, hk'a peu-eˬ te maˇ g'a ve le. Kaˇ laˇ teˇ g'aˇ cawˬ ngaˬ teˇ geh kanˉ te leh, ngaˬ a ciˉ heh chaw tawˇ yaw laˇ ve, ถนนชัย k'oˆ ve le. Kanˉ te leh te peuˬ ve te biˇ ve k'oˆ ve chi a, oˇ nawˬ te leh awˬ hkui awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ jehˇ leh pu le hpaˇ liꞈ baˬ ve, oˇ ve teˇ g'uiˬ hk'a peu-eˬ maˇ g'awˆ teh k'o nawˬ kanˉ te peuˬ ve tehꞈ maˇ shawˍ laˇ mehˍ k'o, htaiˇ chaw hk'e le te ve naˉ nehˬ na le. Yawˇ geh kanˉ te k'o a htoꞈ ma kaꞈ hkeuˆ mui teˇ hpaˍ oˇ hk'e te baˬ leh, yaꞈ nyi awˬ peuˬ k'oˆ piˇ ve le, maˇ heˆ le yaˇ k'o. Oˇ ve teˇ g'uiˬ hk'a peu-eˬ g'awˆ leh suhˉ leh oˇ yawˇ teh kuiˬ maˇ teh ceh ceh k'o nawˬ kanˉ maˇ peuˬ k'oˆ laˇ ve. Nawˬ hui htaiˇ chaw leh yaˇ k'o kaˇ laˇ k'o maˇ te mehˍ k'o le. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ k'oˆ laˇ ve awˬ hk'e leh ngaˬ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nyi k'o laiˉ pawˆ ngaˬ hui dawˇ ve hk'e ceh ngaˬ hui te chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh biˇ ve lawꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'aˇ ngaˬ chi teˇ hkui lehˬ ngaˬ dawˇ nyi chehˇ ve, nawˬ kanˉ te ngaˬ kanˉ te ve awˬ hk'aw lo le, สุดกำลัง awˬ g'aˇ hk'a peu-eˬ te chehˇ-aw laˇ, maˇ heˆ k'o te biˇ-oˬ laˇ tehꞈ laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ ngaˬ hk'aˇ na nyi chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, choˬ kaˬ lo ngaˬ hui tawˇ teˇ peuˬ cawˬ, ngaˬ hui teˇ geh awˬ leh meuˇ teh aˉ gaˇ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve, choˬ kaˬ lo yaˇ miˇ ma chi mehˇchawˇma chi awˉ lawˉ teˇ pawˆ yaw ve, ngaˬ yehˬ hk'aw teꞈ chiˉ maˇ cawˬ k'oˆ ve, ka naˉ nyiˇ maˬ awˬ hk'aw lo cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ tawˇ yaw ve, keu kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve, chi ve lehˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo biˇ la ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ pawˆ k'o, caˇ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ, ngaˬ caˇ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ka naˉ hk'awꞈ maˬ awˬ hk'aw lo yawˇ yaw ve, shaˍ chu keu kuiˬ maˇ cawˬ ceh. Maˇ cawˬ k'oˆ chehˇ ve tawˇ yoˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve yehˇ kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ gaˇ k'o, yaw kuiˬ oˇ ve kaꞈ a yeˇ uiˍ lawˬ le. Ngaˬ hui te biˇ ve htaꞈ pa taw leh, cuˇ caˇ leh te g'a ve pa taw leh hteˇ lehˬ g'a k'oˆ k'o, ภูมิใจ yawˇ hk'aˇ yawˇ kanˉ te g'a ve htaꞈ yawˇ nyiˇ hk'aˇ suh ve. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ tawˇ teˇ peuˬ ceh kaꞈ nyiˇ kaꞈ yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ cawˬ k'oˆ ve kaꞈ tcuhˉ kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ law k'o ceh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ oˇ hk'e te leh cawˬ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ chi hk'e te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha ve tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ cawˬ saˍ laˍ maˇ heˆ kaꞈ, committee กรรมการ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh chehˇ leh bon kawˇ teˇ hpaˍ sheh k'ai laˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ teˇ caˉ te leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve htaꞈ kaꞈ teˇ ceuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ ve ปัญหา cawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te gu tuˬ ve le k'oˆ ve kaꞈ, awˬ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, mehˇchawˇma chi teˇ g'aˇ cawˬ G'uiˬsha htaꞈ hteˇ leh yawˇ ca mawˬ daꞈ ve ปัญหา cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, na yuˬ puiˉ ve nyi ma cawˬ ve awˬ hk'aw lo nyi ma nuˇ nehˬ leh hk'a dehꞈ hk'a peu-eˬ te peuˬ g'a ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, te ve awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hk'a lawꞈ awˬ g'aˇ cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ yuˬ leh te ve hk'a pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ chi teˇ hkui ngaˬ hui cawˬ chehˇ ve ปัญหา teˇ hpaˍ chi hk'e te leh gu k'ai g'a tuˬ, ngaˬ hui coˇ caˇ leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve A pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ laiˉ g'aˇ awˬ g'aˇ g'a tuˬ yoˬ. Laiˉ g'aˇ dawˇ nyi chehˇ tuˬ yoˬ. Laiˉ g'aˇ awˬ pon awˬ g'aˇ maˇ g'a kaꞈ, A pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh k'ai ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ga laˇ puiˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, teˇ ceuˬ le le htaꞈ A pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui loˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ sheh k'ai laˇ tuˬ ve, ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve ปัญหา teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ gu hpehꞈ tuˬ ve, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh chehˇ leh a shu yawˇ htaꞈ keunˍ daꞈ cawˇ daꞈ ve, hawꞈ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo biˇ la tuˬ ve nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ caˉ te leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ-oˆ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh hawˉ lo A pa G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.